bana tukwe kiki
le ba ka mo gae re tla re tsenang ditabeng tša rena ba fihle ba dule mo Kada bala le fele tirna mala bua sante a go binege mo le bala batho ba batlang mo gore ke ba bakae o magolo go ne le bala shile le bala space se le ka mala morago ka mo Yeah,
ba tshwenyega ba tshwenya ke mogekolo mogolo mama kinta go kwa rena wa lang a re moremi nna ngwana ka ga ke na polelo ntšhi le wena ba ga šiwa tseba selelo sa ka ene ke ga ene a go ne se se ka ba lokelang ntle le gore ba lokiše ditaba tšaka ke le koko wa bona a re ga matia ke a senya ka moga magobosa ke a senya ba ntlogatše morago mo e leng gore ba gašonkebe ba tlile ba ntata ka podi ya tšhou ya tshadi ka kgona go tsamaya ka ya ka gara ga lapa laka ba ga magobosa lapa la mokgekolo koko wa rena o a sepetseng alla ke timang le dimmaene ko a thoko a kgadinane le kae lapa la mokgekolo re monyakang le kae a le gona e sale be ba rile ka mo mmapitle ka mo jale ba khurugile ya ba gore ba no timela ya ga ba rakile ka makgowa ka bua mmapitle e ka ba ma ga tlo poro wa ma ka smartphone ya masaba ba di mo ba ka ba ga mama ya masaba ba di mo ba ka ba ga mama ya masaba ba di mo ba ga mama ya masaba ba di mo ba bonko ya masaba ba di mo ba
kukorra ka mpudi ya tshwebo ke sepelele lena ke yang kua le ngona o re bo ke re mohlalo mogolo wa mongana ka ke fetsa go feta mohlare re ya go ke re seka sa phofolo ka le fetsa go feta mo bona go le phofolo re se go ye ka iro ke re seka sa go bontsha mo go dula go di phofolo go go re mo ke le ngona ngwanaka le bitla ka le shetse le fatilwe le etsa seka se bata ola bagesho a ke le feng maele le tlo senya dilo tse dintšhi kudu kua gae mogekolo ko mogolo kudu mo e leng gore a ka ba ka ntle gomme lena le le ka gae le dimetšhi le le ka gare ga malapa a lena le bagalabe ba lena medimo ya gabe rena botate mogolo wa rena le tlo bona ke go ba phasa ba ka se le arabe gobane mogekolo o gole ga le phasa mogalabe o swere leeto o ya tala mogekolo wa gage wa nyakang go bona e tla gae tate mogolo a re ba botse gore bana ba ka ba seke ba re ge ba phasa ba re nna ga ke ba arabe a ke kgase ke ge ba bona ka gare ga mathata fela ke bitsa ke sello sa mosadi yaka o a llang a le ka gare ga dithoga a shailego morago gare ga dinoka tse dintšhi mosadi wa ka o a llang a senyago dilo tse dintšhi ba gabo ba ga matia ba thomang ba mogatlhanetšang ke mengwage mekae taba e ya mogekolo le e bolela le e rera e sa phethagale ke mengwage mentši ene ke khokho wa rena a rena re phetha melato ya bontata rona le bontatemogolo wa rena molato wa khokho wa rena ka go motseya a le diphateng tse botlhoko a mmušetša ga gabo a re ga a tlhokofetse koo a re ba bietlego e ke ya bona go tloga moo a sana ba mosala morago ba dipheta ba mo tlisa lapeng la gago yaanong rena re setse ena o nyako boa nna re tsebe lebitla la gaga re mo tsebe re ditlogo le khukhu yaane ge re tsamaya mo gotlhe ba bolela ka yena khokho wa rena wa ga matea mogekolo wa ga matea o a senya ene mogekolo a ka se tlogele go senya a senyetša ba ga matea ebile a senyetša le lena mme ga ba ba tlhokofaletše ga gago ba gabo ba swanetše ba emele ba moo bogadi ba mme ba tle ba motšie ba bogadi ba seke ba re lena mmolokeng ka lebaka la gore rena ga rena tšhelete ya go molapa koko ga mpotša gore ngwanaka a se taba ya tšhelete go bile le ntwa kua moragong gare ga meloko e mebedi ye ke yona e tlhotšeng gore ke fetše ke bolokela mo ke lego gona jana ke le botšeng ntwa yela e fetile rena re nyaka go bona bana ba lena ba ye ba le tšwelopele rena re rwala dieta re ya sepela re ya mo koko a re laetšang gona enageng ye thata mo e leng gore koko le ngwanaka ke ya sepela ke llala ke metšhene ga ke kgole le mmaine mo ke leng gona e tla kontate o ntšeng kiše gae re ya go bitša ba ga matea a se mo e leng gore nke belatlhegetše ke lebitla la mogekolo ba ga matea ba le gona ke bona ke re ba mo phutileng ke bona ba ga matea ba tseba go ba phutileng mogekolo nkebe ba ile ba re ge ba bona gore seemo se a thatafa ba lebitša ba re a re thušaneng re tšee mogekolola re moiseng gae ga matea ka ntwane ga ba tlo lokela ke seno dilo tša bona di o senyega gobane motho re bolelang ka ena ke ngwana bo bona mara ke ngwetši ye ba enyadišitšeng ga magoboša tatemogolo wa rena ba ga magoboša a ka se dule a nnoši mo a leng gona gomme a bane mosadi a monyedi goba yong ka mosadi ya gage a phuthelwa ba gago dilo tša bana ba lena ga le nyaka diloka re ka mpudi ya tšhweu re ye lapelela mokhalabe le legolo ge le se gona re le hlameng re lebigeng re rateng batswadi bale re ba tsentšheng ka gare ga motse wa bona le tlilo ba le bophelo le tlilo ba le tšwelopele mahlatse a tlo ba gona ka mogolong kwano e tlo ba gona ka mogolong e ya go lokiša ke pudi le jwala le lešela le le tšhweu le selaisa bakhalabe sa mohlare wa mogalo fela le motsoko fela go sa nengwe ye tlo nyakegang re ya tsamaya re ya kua lotse ka moka di ya go loka jwala santse bo apoele ka gare ga lapa la mogekolo gore ge le molata ku re motiše ka gae lapeng la gage ka mogekolo le thutile ko mapitle le thutile ke ngwana wa gae wa lasbon lapa la mogekolo le thutile e laiswa ga tlopolo e nane mokhalabe a boa a tla makometsane a tsere ke lasbon na ka bana nna re tlo go khukwa re tsebesile sa le di felela ko mapitle nane yena a zanga a thutiwa kwa o tsamaile motse wa gago le mapitle a re ke la pale le file le santse di direle mmereko ko a go go botsa taba e nngwe ke malapa a mantši a bakhalabe
a thuthilweng fela a seng a thuthwa ka botse rena baswa ge re thotha lapa re bolela ka go lotsena ka mo ntlong re tšee dithoto le masenke re tsamaya re lebala gore ge re thotha lapa re tshwanetse re thothe ntho e bitswang gore ke lefata le ditikwane goba ye e bitswa go thogola o ka thotha ntlo wa thuba mo wa šala go thubegile wa go aga pele solanka o šaile ditikwane le lefata morago gona ge tseba gore wo o tšereng ga se motse wa bagalabe o tšere se re se bitsang thutlela ya bagalabe motse wa mogalabo nna go ko o bonang ke maropi a phušogile ba ba thutileng a re ba fe maele a re boeleng maropeng re yeng go tšea ditikwane ya gabo re na le lefata la gabo rena re le iše ka lapeng le e leng gore ke la mogalabo ande lapa ge le thothwa le swana le ge lapa le bewa nna ke nnošeng ka se thotha lapa la gešo ge ke nyaka go thotha lapa la gešo ke swanetse ke bitša bagabo mme ke bitša bagabo tate e be bona ba tlang go mphasetša gore ngwana o o wa thotha mo re ya mo tšea ka ge re begile motse o re ya o thotha mo motse o ka mabaka a rileng re ya o tšea re ya go wa ka pele ke mo e leng gore motse o a thothwa semmušo re sa ba le go thotha thutlela ba thuthile thutlela mama maropeng a gabo bona medimo ya gabo bona e salela a re ba thušeng gore taba ye e tle e kgone go kgonega e be gabotse dilo di sepele gabotse re ke a bakwa ene le ena wa rona o tlhokofaletse gona ko Mmapitli ge re tsamaya le ena o setse gona kako jaanong mosadi ya gage re monata re mo isa kae ka bane o ka metsing gona ko Mmapitli koo ene mosadi ya gage ge re mothota re mo isa kae ka bane le ena o nyaka go tswa ko metsing wa bona tabaši ge o thotha motse o boloketse mogalabe mola ke mo ke reng go nyaka ga ba gabo mogalabe gobane ge re thotha motse a re thothe moa go re thotha badimo re swanetse re tšee mogala mola kua metsing ka pudi re mo gatiše ka mogare ga lapa bagalabe ba kgolwa ba le gona a tswele lefata la motse wa gage a sepele le lona ba ye go bega motse o wa pele jwala boetswa ka mogare ga lapa le re thothang o le e leng gore go ile go a begiwa then ge re fetsa go tšea o wa metsing re lata mokgekolo ga etla re mo iša lapeng le le swanetšeng e gabedi gape re ka tšea mokgekolo re a tsentšha mogalabe ka morago ga di-awara tše di rileng re a tsentšha mokgekolo ra re ge re ba thotha re a ba thotha ba swere le mafata ya bona le thutlela tša gabo bona ba sepela re ya lapeng la bona la morwa wa lasbone le ge e ka ba setlogolo khukukhukhu ke go thotha ga lapa le thothwa le beng ba lona mara ga se bona ba le one ka mo metsing le ntate mogolo wa rona le koko wa rona ka mo bona ko metsing badimo ba ka se dule ka metsing e re ke le botsang ntho nngwe ka metse moya wa mokhu a o tšea ke metse moya wa mokhu ge motho a ka tlhokofalela nokeng mo a o subelela fase o ema mo ge noka e sepela yaku moya wa mokhu o ema mo se se ka sepelang ke setoko mara ge e le moya mo feletšeng moya o ema mo go teng solanka re tšea tate mogolo re tlogela bale go sa loswana ba ga go dula fase ba ga mago boša la boledišana le ba ba amanang le ba lebaleng ka mola metsing medimo ka se ga gabo re na e ya tšeiwa gabotse fela ebile ga ena mathata re tlo le tšeela bona ra ba iša malapeng a bona gobane memoya dirithi tša medimo ya gabo lena e ka se dule e le ka kua metsing motho ga a fetša go hlokofala go šala ntwe wa bona ntwe ke morithi ntwe ko wana o tlo tlang ditorong tša motho ntwe a o kgwe ntwe ge re tšea moya re tšea ntwe gobane motho ga a robetše a sa tla se ka nama o bonala ka morithi wa gage go tla go wena a sepela a etla a nyaka tše a di nyakang so re swanetse re late meriti ya medimo ya gabo rena mo ba le go gona ke file mohlala maloba kare morithi wa motho a phelang le wa motho a robetšeng ga e swane motho ga a fetša go robala morithi ya gage wa sesefa e no re ye e tla tseba ke rena re rutilweng ka go lata batho e tla tseba ke ba ba rutilweng
ka go lata batho mara ga ene molato dulang fase ba ga mago boša nna ke go mperekišeng ke ngaka ke mmereko wa ka go lata batho ke kgopela go botsisa gore dipodi bane ka bane ke ba bararo ka kwale dipodi tse tharo ya motho o mongwe le o mongwe o tšaiwa ka podi ya gage ya khala ya gage dikhala tša dipodi di tlo le botša tšona mara ya mokgekolo ke podi ye tlheu ye e senago mebala ya go hlakana ya mokgekolo e tlanka gae le gatlhanele le ka moka re rereng taba ye gomme re yeng go phetha ga re fetša go phetha re re ya koša ka lapeng la mokgalabe re ekwa gore bakgalabe medimo wa gabo rena e gorogile ga botsenang e fa tate ka molaka le potsišo a kgone go botsiša o shaka ka lapeng la mokgalabe santse re agele mokgalabe lapa pele gore di dire bjang ka re go bjela mokgalabe a le lelapa o go kwele tshobela re ya go hlama lapa la mokgalabe re le gare re hlamang lapa la mokgalabe ge re bolela ka lapa ge e le gore ditlogolokhukukhukhu lapa la bona le ile la felela le thubilwe mo gongwe a ke re mokgonyana rena o go hlokofaletše bogoeng motse o ile wa thubiwa re nyaka stele le ge re ka ga ntwa mašaša ke lapa la mokgalabe ke nyaka gone le boletša gore a go nyakege dilo tša go tura gare ga dilo tše go no nyakega gore le reke stene ge se se gona ge ile sa setlogolo setene seo re tlo se tšea sa ngwana wa mafelelo wa mokgalabe re tlo se bega and then ge re fetlo se bega re tsentšha badimo ba taba lena a e nyakelelo tše ntšhini a e nyakelelo tše ntšhini ge re ka no nyaka pudi tše tharo tše modimo o mongwe le o mongwe re mo tšea ka pudi ya gage gobane ge e le mokgekolo re mo fa thetho ya gage ge e le mokgalabe re mo tšea ka lekgeswa la gage so ba ka se šere lekgeswa ebile ba ka se šere dintipa o mongwe le mongwe thetho o mongwe le mongwe ba le ya gage le ikwešišitše re a ikwešiša kore ke dipodi tso ba tse fo tsa basadi ba babedi tsa bokoko ba babedi le bo tate mogolo le lekhukhu wa ka aga gomme dipodi tšega di le tše four ge e le gore bana ba bangwe ba koko ba ne malapa a bona dipodi tše ya koko le tate mogolo yo jalwa ga koko le tate mogolo ge e le gore ba bane lapa la bona goba o molo mongwe le la gage o molo mo podi tša gage di o jalwa ka ga bona modimo a dio go o direla ka lapeng le le teng o molo mo modimo o ya ga gage e se ka letimetša ke wena mama o ne bana ba bane a kere ke wena le mogalabo wa gago podi ya gago le ya mogalabo wa gago e ya go jala ga leina ge e le gore bana ba gago be ba se banyala re tla ba tšea ra ba tsentšha ka gabo bona mara ge e le gore be ba nyetse bana ba ba gago ba babedi ba santšhe dipoditše di ye go jelwa ka gabo bona goba metseng ya bona onkwešišitše ke a le kwešiša maro lapa la khukhu wa rena le thuthile ke ntate mogolo wa rona lisa bantho bjanong kore tate mogolo wa ka na sena lapa le thuthile le lapa la rrara a lisa tlhoko ene go tloga mo le feleletse mo tate mogolo lapa la khukhu wa rena wa bona bo tate mogolo ba re ile diphoso a re sa ya phosong rena re lokiša ye e nyakegang ka mokgwa wa maleba ka mokgwa badimo ba nyakang rena re ya go bereka sone mo tate mogolo a re ileng phoso motho o ne o robetša go sa nento re ka e dirang rara ka mmotšiša rena a go nyakega motse re ya oaga ge go nyakega stene re ya se reka le ikwešišitše le ikwešišitše bokoko aga kantse dilo tse di tsamaya go na le mogolo wa ka o mongwe kile a rantša tsamaya mo dingakeng ba mmotsa gore tate mogolo o ka mo metsing a tsamaya go tšea tate mogolo ka mo metsing le koko e le gore ke ngwana mosadi a bobedi a mo isa kong a e kgonagale le gona bjane o sa le gona ko tlokoro a e kgonagale mabaka a ka šia ke bolelang gore ga e kgonagale a gone ngwana wa neng right goba toka ya go lata mokgekolo o mogolo a tlogela bakgalabe le bakgekolo ba kgoro morago a sepelana noši a ya go tšea bakgalabe bao goba bakgekolo bao a e kgonagale mabitla wa tlo irwa bjang a sontša a ntšhile mabitla a tšering a hlomileng koi o swanetše a tšee a tle a ile re o rekile maswika o berekile
Masang re lata bakgalabe ba le rotobula masuka le kua wa bia mo re latang bakgalabe ba le re le bakgalabe ba kgoro ka moka. Re ka masuka o rekile o bantšhitše ka pudi a tshadi ka pula. Mama, a ka se tsoga ba tšere. Lapa la mmane a le sware badimo. Badimo ba tšea ke lapa la mang la mba mogolo. Ngwana mmane ge badimo ba lla ba tlollela go yena. Ene ge ngwana mmane ga ka re go swanetse gore a late badimo ba mma mogolo ba re bona ba tsena dikereke tša sejwalejwale ke mo ngwana mmane a bitšang borangwane gomme re tšeang badimo re ba iša ga rangwane re ba tšhabiša lapa le le lennyane ge bana ngwane ba ka re ba tsena dikereke re ya jwala re ya phasa re re botate mogolo di lang le ba le ba kereke. O ikwešišitše mama? Ke ikwešišitše. Le ya go dula fase le tlo bua go nna. Ge le bua go nna le buang go nna ka date. Le buang go nna le mpotša re ba le reka dipudi tše diwan le tše diwan le kwana. Taba ya mogalala le mokgekolo a ke le botšeng ke gale. Ya ke gale ene ke tlo le botšang ntongwe wa ne mmanganga le motlogele. Wa ne mmanganga le motlogele. Wa bona ge o bona lapa le lennyane le šala le lata badimo. Ke le baka la gore ke gale taba e sa gahlana re ka ba sola re ka no se ba sole gobane badimo ba ba gobatša batho ene ba senya dilo tša batho ene ba bušetša batho morago so lena ka kua gae le ya go dula fase ge e le gore le ya kgona kolekang ge le ka kgona re lateng badimo ba re ba bieng ka mola le re ge le etswa di ya diphekong nke re kwentše dingwe gore badimo ba tla re botša bareng re ka seno gore ge di ya diphekong metlhe le metlhe badimo ba lla banna badimo ba tlo re fa mahlatseng eng bona ba no phela ba lla ga di ba kgotsofala leng ma. So ge re seno ba phethela le tlo kwa di ya diphekong o tlo kwa ba re mahlatsi a koloi šia mahlatsi a business šia a re nyaka manyalo fela mo badimo re fela re nyaka le tšhelete mašhabeng o nkwešiša gobane le tše di yang go dirwa mo di nyaka tšhelete o di kwele ya ke kgopela go botsisa gore ka bane ge na ke ba ga letama le le langkgomo makgowa tlile a bantsha ba babedi mo Almasdrift mara ge re tsamaya bona ba sa setse ka mo re tsamaya re sa setse ka re dirang ka mabitlana ko Almasdrift bona makgowa ntšhitše marapo a tlogetše moya borena nna re o lata moyona kua nokeng ra go gatlantšha le lebitla le la mo Almasdrift ra tšea badimo ba ra ba iša metseng ya bona. Ke ne mankgonyana kota dikgonte thata mošara momung wa go tseba go bolela le badimo a umese ge re tla mo tabeng ya moya ga umese le kwela lo dula fase nna ke gona le tla gae re lokisa tabeng wa sa nyakeng a tlogele re tsweleng pele dankwa a re sa re re beela magotlang a re sa banna modiro ro yang go dira le ge le ka reka dipudi le letswai le bupi le reile modirong a go bohlokwa ba re go nyakega tšhelete ntšhi fao o ikwešišitše tate mogolo ke leboga kudu mara ke na le sekgabo ya ke lwa le family ya gešo ba mpotsa gore nna ke ba loya ke tlo re ke ba loya ba ba leng mo lekho